Khapangni takhuk tai bukhuk song, Jorani News nai tongnai joto lukurokno haino hai lamsogo. Tini Jorani News ni kok sukru panda o, tini Jorani News omo haino norokni bagwi kothoma tubui phaikha, belaino uanama singcha, belaino kirima singcha, Tiprasa rok o nijini ha-o satokjagwi tongmani, pitokjagwi tongmani, sak nangya khaijagwi tongmani, omo haino kothoma kasui phaikha tini 23 tarikni thik sara 12ta horo mai chapai nwngpai thulai tongmani, omo hai jorao no samung sitra tangnai tokha kosom rok rod kotor kotor tubuwi, pistol tubuwi, Tiprasa rokni sakao sopropmani, bumani bwtharwi risoknai hinwi no yakung rogo yorjakha, khaklap rogo yorjakha, bokhorok rogo tokjakha, yak rogo tokjakha. Obo belai, belai, belai no uanama singcha mangpili takhuk tai bukhuk song. Tumungno Tiprasa rok thinango khasiya hwnkha hwnkhe bwskango Tiprasa rokni taibo lama lama sal kwthang kwthang nogo nogo thangwi omo hai khai satok pitok khaijaknani tai bisi leliya Tiprasa rokni tumungno right, Tiprasa rokni tumungno democracy ni je sangbidhanik haiba constitutional solution thik khlai jodi tumungno Tiprasa rokni power maya hwnkhe tini omo hai kwbangma patimung patinai, takhuk tai bukhuk song. O patimungno kitingwi sanani thangkha hwnkhe Tiprasa rokni slai tabuk tokha kosom bukung kolok rokni si kwbang kuk ugroponthi, democracy no maniya, borokni justice, borokni rule, je muchung twi jesa jagano Tiprasa ni sakao chopropmani omo hai kothoma uram uram no kasai phaio, takhuk tai bukhuk song, Tiprasa rok bwtharjakmani, tokjakmani, bujakmani, obo nut khaisini khaisi kulphaiya aswk record kwbangma wngwi thangkha Tripura hasteo. Phiyaba chwng naikha hwnkhe naidi, Sukram Debbarmano Robi Liton ni simi twi arombo khaiwi tabuk Biswajit, Mak Hakchin hwnwi, tabuk Mega Tripura omai khlai je sal kwthang kwthang bujakmani, wak tok pun rokno buma se omai khe bui bwthar yana, borok rokno amoswk kha saya khaiwi kha riyokma kwrwi khlai Tiprasa bumung thaisa bai, Tiprasani mwkhang thaisa bai kubun bongsoni borok Tiprasani sakao sopropmani omo haino kha saya khe bwtharmani mangpili kwbangmano nukjagwi tongo. Takhuk tai bukhuk song belaino kha sao, belaino bwkha dukhu nango, tamoni hwnmalai Tripura hao Tiprasa rokni ha hwnwi joto sai mano. O jagao history hai khe bo itihas abo huna phano hui maya, Tiprasa rokni 184 raja rok o jaga raj amol khai thangmani, tabuk bo raja rokni paithak raja wngwi Maharaja Pradyut Kishore Manikya bo tongkho, norok joto sai mano. Phiyaba chini ha hantwtwi phano illegally khlai je phatarni borok Tripura hao bangmani bagwi democracy ni rule o Tiprasa rok belai kechen hai wngwi tabuk odhikar maya wngwi Tiprasa rok khorang tisalai tongmani takhuk tai bukhuk song. O khorang tisamani jagao no jora jora thangnai 23 August o IPFT ro Astobol Math-o jephru movement kotor kha khaio, kisa ur party laikha, aswngyo joto newspaper, joto sangbadik, joto newspaper heading kotor kotor kha kakha, oborok joto democracy ni twi samung khaiya, oborok joto ugroponthi si hinwi omo hai khe sak nangya khaiwi silchajakmani, phiyaba o ugroponthi rokni slaibo kotor kuk ugroponthi tabuk pistol twi si Tiprasa rokno bwtharnani hinwi domki rwi tongo, humki rwi tongo, rang bo haino dwlangjak kha, 4500 moto tai mobile bo haino segwi dwlangjak kha, sikok, dagai, criminal, gunda, joto paithakni samung sitra tangnai tabuk borokni bongso o se, Tiprasa rok hwnkha hwnkhe borok kaham, democracy no manwi, India ni je songbidhan no manwi samung khai tongmani bagwi no tabuk jora nijini right, nijini manthai no naisingwi no mwswkha satokjagwi tongo. Bairani phaimani illegal kha hapaimani obo Tiprasani chayala kwrwi, phiyaba government India bo haino Tiprasa Tiprasarokni bagwi belai uansukna nangmani, phiyaba tabuk jora Tiprasarok kwlwgwino ma tongkhu takhuk tei bukhuk song. Norok comment khai sandi, omo hai uram uram Tiprasarok bujakmani, tokjakmani tini bwtharjaknai, bwtharsinai hinwi phaimani, phiyaba borok omo hai khe katiui yagulo West ni PS o borok FIR khaikha, aboni yagulo bujakmani yagulo borok GB rok bo haino borokni sakrok naijakha, norok screen o bo haino nukha na borokni picture rok, phiyaba o kokno kaisa sana muchungo, Tiprasa rok tabuk bekar kwbang bangkukmani bagwi joto jagano Tiprasa rok manthai maya wngmani bai tabuk job kwrwi, bekar songkha kwbang wngmani bagwi tabuk Bangalore hwndi, Kerala hwndi, Hyderabad hwndi, kwbang porimano youth rok tabuk samung tangnani bagwi ma thango, tini bihik bwsa bai ma tongya, tini Tripura ba chini kami rok bai ma tongya, omo hai khe Tiprasa rokni jwngjal kothoma omo hai wngwi tongo. Omo hai khaino borok bo haino samung tangwi kisaswk ajimung do mano hwnwi aguli phaimani yagulo bo omo hai kaisa Tripura ni rajdhani Agartala hai jaga bo omo hai khe chopropjagwi tongkha hwnkhe kuna besar basar tamo wngnai Tiprasa ni future. Belaino kirima singsa, thangnani phainani tongnani samung khainani nini ani hai omo hai khai jagano khakjagwi omo hai khe bujagwi tongo hwnkha hwnkhe thinango belaino future mwnakjak Tiprasani, takhuk tai bukhuk song omo hai khlai tumungno borok bo to Tiprasa amchai rogo, kami rogo building tangnani phangkha, supply khainani phangkha, mas to mas kwrwngwi tongo, phiyaba borokni sakao kaisa bo chopropjak ya, kaisa bo bujak ya, phiyaba Tiprasano khe tamoni bagwi, Tiprasano khe tamoni bagwi kisa misa rang ajina hwnwi aguli phaimani bunani nang. Belaino question norokni bagwi norok comment khai sandi, tumungno omo hai wngwi tongkha hwnkhe chini thwi bomo hai chwngkha ki democracy hai khe ba o Tripura o tai right mangla kha da. Takhuk tai bukhuk song, norok comment khai sahandi, borokni je party mungo tamo wngkha, bahai khe party khe, tamo tubui borokno bukha, borokni tamo segwi rok dwlangkha, norok kisa audio Miya ni je gothona wngmani, miya hwnkhe 23 tarik, 9 mas 2023. Miya o chwng, chwngno omhai chwngno je bumani tongmani, oboni time hinkhe 12ta, 12:30 rok time o chwng room o thuwi tongmani mai twi chawi. Oboni bisingo kaisa borok phaiwi bo night security guard hinwi phaiwi chwngno tamoni kiche kiche wng hwnwi chwng, chini dol kaisa bono eko bono tabuk bini yak to baile baisukya, haiphano tamo sanai bisingo crack wngkha ta, bikringo dukhu mankha. 20 mm rod rok bai kebo borok bujagwi de mannai ba. Swi rokno tukma hai khe se agini je chini takhuk Biswajit thwimani hai same omo hai rok khe se bujak lai sio tabuk Agartala bo same omo hai khe se khaijak tongo chini Tiprasa rokno. Samung tangthai hinwi bo omo hai wngo. Jesa phano se hai se wngkha tabukni jorao. Chini Tiprasa no hwnkhe nai se manliya wansa rok. Borok Bangladeshi da wngkha, tamo da wngkha sai to maya. Eko je miya bujakmani, dukhu manmani rok eko. Oro bini oro hwnkhe yakgo hwnkhe rod bai tokphuru. Rod bai tokphuru bono hwnkhe bo block khaimani hinkhe bini yago nangwi omo yak rok phatijak, hinkhe bini hinkhe nini kamchwlwi khuba kisa. Boni hinkhe asta body no paijak hinma nungya khasa. Naidi omo hai khe full bandage khalaijak. Belai no uanama singcha miya o direct se bo borok chwngno mane murder khainani phaimani se wngo. Karon hwnkhe chwng haino tonglaimani thulaiwi mai chalaiwi twi nwnglai haino thulai tongmani achomsa se bo phaiwi direct se hai khe bono mane arrest khai paio ta. Hinkhe arrest khlaiwi bono bukha hinkhe chwng romkha, rommani bisingo ano bo dakka rikha, eko dakka rok riwi ang kwlaiwi tabuk ani yathwi rok Same bini hai condition iko naidi, oro bo kwsa sajak. Naimano. Kwsa sajak. Iko omo hai rok wngjak. Hwnkhe tei bini bo iko naidi. Shirt rimani, shirt rimani o kat bujak, kat o khili bujak, omo bai se bo khe bujak sio, tinta lua bini iko yakungo pajak. Belai no uanama singcha. Tamo khlaiman chwng miya horni simi no police no complain khaijak, police phaijak miya horo phaimani, borok kunu phano salangliya, sudu chini bumung rok simi swi tlangkha borok. Hwnkhe tei tini o chini malik rok wngkorok twiwi chwng tini o FIR khaina hwnwi Agartala West Police Station o chwng thangjak, thangmani oro FIR le wngkha, haiphano tabuksa jora bo arrest wngya kho. Borok hwnkhe sao horo bono thangwi arrest khainai sao, haiphano arrest de wngno wngya de wngno chwng bo aswk sachugwi maya kho. Chwng tabuk norok nugwi mannai, bo jodi arrest wngkha hwnkhe nugwi mannai tei bini mobile bo kaisa twlangjakha, bini mobile o back cover o bini 500 taka rang bo tongo, hwnkhe tei bini hwnkhe 4000 taka rang bobo bini bag bisingo tongmani rok, omorok joto check khai twlangbaikha. Room ni table rok. Room eko tei room ni table kaisa tongo, omo bo bukhakjak, hwnkhe tei chini samung tangmani atura chaita bo omo twlangjakha. Tei kamchwlwi rok haino sichiwi wngkowi jotono nosto khai kwlangbaikha. Eko naidi bono, omo hai kamchwlwi rok sichiwi pura bukha harpek o khiklai bumani se borokno pura rod bai se thok thok haino rimani se. Hinkhe ang hinkhe video khainani ang khub try no khlaikha, haiphano video khaimaliya, tamni hinkhe borok haino chirigwi phaibaikha hinkhe ba kaisani yago to tamo bumung se hinkamo sentik tamo go se hin, bini thani o hinkhe pistol rok se nukha, hinkhe borok rod bo twijak, buphang bo twijak, hinkhe ba chwng tei pistol rok bo nugo hinkhe ba ma kirinai bwle hinkhe chwng kharkha ta, hinkhe kharmani. Pistol ma hayo dajak, sono kamchwlwi khujak, ama khe nugo hinkhe chwng kirikha. Hinkhe chini chana bangsa bai chwng masa masa malai akhe ma thangkha, hinkhe pore o chwng bo thangkha, police ni malai kha, police o twlang thangkha chwng aro o. Police o twlang aphuru khe chwng kisa ukono bai wng thangkha. Aphuru hinkhe chini malik phaikha, chini malik phaiwi chwngno hospital twlangkha, o GB hospital o chwngno twlangkha, hinkhe omo hai rok joto sayani toksa injection rikha, wngkha. Hinkhe tabuk jora phano hai phano sawi tongo, karon hinkhe bis mm rok bai bujakmani pura sui hai khe bujakmani bagwi belai khe tabuk phano sawi tongo ta. Chini Tiprasa rokno naidi, tabuksa jora bwswk satokjakmani tongkho. Borok chini Tiprasa no hinkhe nai se maya, aro Bangladesh gana wngmani bagwi bo borok chwngno kiriya wngwi tongo ta. Chwng miya o ang khe to pura khar kharwi se police rokno call ma khai sio, police rokno call khaimani ba ani mobile twi o kwlai thangjak, call kok bo kaham khe bujiya. Olo se chini malik bai kisisa kok sawi bo police rokno twi phaikha, police rokno twiwi chwngno twlangkha ta hospital o, GB hospital o chwngno twlangkha, twlangwi chwng aro treatment rok khlaikha, khlaiwi tabuk eko ta chini omo hai condition. Obono norokno sanani muchungo. Takhuk tei bukhuk song, political thwng kholao chwng sanani thangkha hwnkhe, bwskango Tipra Mothani do 30 tarikh ni thik September o 12 ghonta ni strike wngnai, hai khe ba borok bonda khoknai, abo only ADC area o, obono kitingwi no tini Tripura guest house, hai khe ba Tripura ni guest house o IPFT ni bwkhaktwi 14 ta state ni delegate hai khe ba guest phai borok ni tini koksa panda wngkha, thangnai o wngkha do Dosro Bhavan o khaikha, tini khe state guest house o koklam wngkha, ah jaga thangkha minister, IPFT ni minister Sukla Charan Noatia, abono karwi bo haino IPFT ni adong rok bo tongo, phiya ba o je 30 tarikh ni strike no norok twido maninai na maniya, borok bo to ha sano, norok bo ha sano, norok twido maninai maniya hwnwi kothoma thumnai rok bai sajakmani yagulo, Minister Sukla Charan o kokno sakha, swkang swkang buino naisigwi yasi surnairok, borok do strike no maniya, bon khaimani no chajakya, tabuk hwnkha khe IPFT rok bon khaimani, strike khaimani, omo hai kaisa democracy ni way twi movement khaimani, obono chajakya, phiyaba tabuk Tipra Motha rok bo haino khainani thangkha. Aboni bagwino swkang swkang buino yasi surwi bengainani nangya, sanani nangya, omo hai khlaiwi, guriwi khlai omo hai khe kok sakha tini Minister Sukla Charan Noatia, phiyaba srai srai bini khugo kwrwi Tipra Motha bon dakhokmani hai khe bo strike khaimani chwngbo maninai hinwi omo hai khe saya, phiyaba bo guriwi omo hai khe kok sakha tini Sukla Charan Noatia, bo tamo sakha norok khnadi, aboni yagulo bahaino kisa kok takhuk tei bukhuk song, norokla bahai wngjak, Jorani News ni view hai khe ba Jorani News ni kothoma o ang kisa norok bai share khainai, norok comment khai sandi norok bahai hon, nainaidi takhuk tei bukhuk song, IPFT o bahaino kwbangma bukung kolok tokha kosom rok hapaimani tabuk IPFT ni condition bo jaga thangkha, tabuk bo haino Tipra Motha o Tiprasa rokni party hinwi khai khai hwnphano bukung kolok, hochai kolok, omo hai rok bo haino party o hapaikha. Tumungno omo hai khlaiwi Tiprasa rokni bagwi party hinwi khaiwi tumungno kubun party rok omo hai khe hapai khai tongkha hwnkhe, thinango secret mission ba kok rok ba party rokni kunu hamya effect dige do thangno, obo norok kisa comment khai sandi takhuk tei bukhuk song, norokni view, norokni uansukmung tamo norok comment khai sandi kisa nai naidi, IPFT ni Minister Sukla Charan Noatia tamo kok sakha. Belai khe hambai. Tripura hao IPFT 2009 o achaiwi tini 2023. Prai 14 bosor complete, 15 bosor running choli tongo. Chini NC sir bini yaktwi khlai party achaimani. Even NC sir thwi thangmani yagulo phano IPFT party tabukbo bini core demand no twiwi tabukbo chwng 2018 o IPFT BJP state o power o khomota o phaikha. Sasok ni abo watwi rajyoni borokno twinani bagwi, chaloknani bagwi lukurok chongwi rohorkha. Haino hai 2023 o tei bisa BJP bai no alliance wngwi rajyo o khomota o. Aboni pore phano IPFT ni core demand ba IPFT ni main demand ba IPFT ni slogan ba IPFT ni nahormung abono chwng tabukbo uklogo tonyawi chini always chini Central Executive Committee IPFT ni bini nahormungno twino chini 2 din ni convention program National Federation for New State abo chini Agartala o khlaijakha. Kaisa Tripura hao laibuma o omono puila last 14 bosorni jorao phano omo hai all India ni jara separate state sannai rokno twiwi kono dino phano chwng Agartala o sonmilon khlai maya kho. Phiya ba tini 2023 ni jorao chini IPFT ni chaitokmung bai khlaiwi Agartala o Tripura o all India ni joto separate state sannai rokno twiwi 2 din ni sonmilon khlaijakha. Oro jaga o separate state sannai ni joto representative phai manjakha, aboni phataro bo haino Supreme Court ni advocate ba university ni professor ba professional doctor ba kwbangma intellectual jara chini Bharat ha kotorni bisingo tongnai rok bo haino kha nangwi chubanani bagwi, suggest khainani bagwi, tamoni bagwi separate state nang, buma hai khe khaina nang, ba bumtwi khe manai, oboni kaisa strategy borok chini thani bo phaiwi program manjagwi chwngno chwngbai baksa khlai share khlai phaikha. Aboni bagwi tinini program omo salnaini, khe o salnaini program belai kheno naithok wngkha, belai kheno lukurok belai kheno tongthokha ba IPFT ni je nahormung sudu government ni chair o achugwi sorkarni sujog subida nawi sudu power o achugwi tongnani a uddesyo ya IPFT achaimani ADC amchaino twiwi alada separate state khlainani constitution ni article 2 and 3 map bo fix tongo, article Bharat ni songbidhan bo tongo. A songbidhan ni mutabik se chwng tini o samungno chwng chini samungno chwng khlai tongo. Abono twino chwng tini ni chini program. Bon no twi, no twi no twi somorthon khainai de bwskang 25 tarik o. IPFT ni own regional political party. 2018 bo sorkar phaikha. 5 bosoro. Second term ni bagwi 2023 o bahai hai tei BJP bai IPFT alliance power o tongo tabukbo. Ang tini norokni thani omono kwchanani muchungo jephru IPFT last 14 years fight khlaio separate state no twiwi. Aphuru kwbangma regional political party rok chwngno bengaio. Tipraland milne ke liye wo hatai kotor mein jaake baithne ka zarurat nahi hai. Tipraland milne ke liye wo Gandachara mein jaake chillane se nahi milega. Abo hai khe chwngno indicate khlaiwi, chwngno insult khlaiwi kok sanai rok tini sadharon, twmai hin, movement no twiwi declare ma rikhna bwle. Chwng jephru hatai kotoro movement khlaio, chwngno insult khlaio, chwngno bengaio. Hatai kotoro thangwi chiringnani nangya. Haino Bharatni Songbidanni Article 2 and 3 dara twino peacefully gonotantrikni bisingtwi si nijini manthaino tikhlai tubunai hinwi bengai lai bwle. Tabuk niji jara bengainai rok borokno tang movement declare ma khlai khna bwle. Aboni bagwi kebono omo hai khlaiwi sujok mano hwnwi haino muchung kha hwnwi kok sama bai wngya. IPFT no bengaimani, IPFT no insult khlaimani, IPFT no twmai hin indicate khlaimani tabuk borok ma khlaikha. So borokno chwng somorthon khlainai khlaiya, abo chini party ni Central Executive Committee tongo, chwng achuknai, achugwi chini executive ni hoite chwng tamo decision nalai abo norokni media ni bisingtwino saklaijaknai. Aboni bagwi uananani kok kwrwi chwng abono, twmai hin chini Central Executive Committee daktino achuknai tini sani rok chwng chini review khlaiwi chwng abono announce khlainai. Jotono hambai. Ni takhuk tei bukhuk song, belaino good work, belaino samung kaham Tripura hasteo, Tripura hasteno karwi bo haino belaino bolaijaknai SDPO Prashant Kanti Tripura ni activity, bini samung uram uram jora jora sal bat karya khaino belaino active, hai kaba samung kaham bini social media ni bwkhaktwi, Facebook ni bwkhaktwi omo haino lukurok kwbangma nuklai tongo. Tini bo haino SDPO bini saktharmung bai 10 battalion rokno twiwi Telamura amchaini kwbangma thai jaga rogo lama rok hoklaikha, jongol cutting khailaikha, lukurok thangphai laisu khainani belai problem wngwi tongkha. Obono karwi bo haino phekjaknai, nwngjaknai potri potni awareness camping rok bo haino lukurokno twi khaikha, belaino kaisa bolaijaknai, belaino kaisa salute rijaknai, omhai kaisa officer Tiprasa o achaima bai belaino khatungjaknai, bolaijaknai, phiyaba Tiprasa o kokno kok bukung bara nukma bai Tiprasa samung kaham khaima bai baksa baksa borok newspaper o bahaino kao bini Prashant Kanti SDPO bini mungwi omo hai newspaper o bono bumung sitra khainani, bono khap bai rinani, bini samung kahamno nugwi tongmaya, hojom khaimaya, omo hai borok rok bo haino kunu kunu paper rogo, news rogo omo hai khe kai tongmani, phiyaba je bo samung khai tongmani obo lukurokno awareness khai tongo, lukurokno phwrwngwi tongo, somaj society thinango dopha karinani, discipline kha thanani, somajo kaham tongmung phwrwngwi omo haino bini phasing twi activity nukjakmani, o bo tamo sakha norok kisa khwnai naidi Prashant Kanti Tripura ni. এটা খুব রিস্ক আছে। Norok nukha tini bolong hogwi tongo. Tini chwng swchhata khaikha Boromura hatai kotoro lama gandar gandar je bolong wngwi tongmani aborokno chwng tani kabui phaikha 10 battalion TSR ni loge thanglaiwi. Hwnkhe abo jwrano phailaikha chini je Free Soul Bike Riders hinwi kaisa club tongo Agartala o. Borok bibinno Bharat borso ni bibinno pranto o thangwi borok bike chalogwi phaikha. Hwnkhe nukha norok borok bike dress kanjak. Borok bebakno chakri khaio, sorkari chakri khlai tongo. Tini jehetu chuti ni din robibar, am bagwi borok jora mankha ebong borok koikha je sir chwng bike rally khainai, traffic rules no twiwi tai drugs no twiwi chwng awareness rinai hinkhe ang phaikha, phaidi hinkhe lama malaikha, chwng palbaksa phailaikha. Hinkhe tabo chwng ang bo tabo twi rok kisa tukunai, fresh wngnai, ongwi ri sum swlaiwi ang bo tabo borok loge loge risinai montang jora. Hambai sir. You have given me. Thank you for everything you are doing. I am proud that in spite of your job, you are all in service, I know. You are taking pain to teach our next generation who are involved in antisocial activities, who are not following traffic rules. So, I request Takhuk tai bukhuk song, 30 tarik strike no rwksawi, bono rwksawi, tini EM Ananto Debbarma bo haino bini Asrambari halahalni amchaini volunteer tei joto lukurok tei strike no tini baniya khainani phangthwng, mikhwtwng phalnai phano wngthwng, dugan rinai phano wngthwng, tangwi chanai phano wngthwng, family khai chanai phano wngthwng, joto lukurokno maniwi tongnani tei emergency thangphai laisu khainani borokno bo haino rohornani kok kwcharmung kwcharwi tini kwchang kwchangni bisingtwino o bono palainani joto lukurokno kobokha EM Ananto Debbarma, bini kok norokbo kisa khwnai naidi. Phiyaba Ananto Debbarma kaisano kok, Greater Tipraland ni bagwino omo hai movement, tabuk 12 hour ni movement wngnai, bwskango bomo hai movement wngnai, obo lukurokno sinai Tipra Mothani movement rokno hwnwi sai khwna rwkha, bini kok kisa khwnai naidi. Tamo hinkhe anabato Asrambari halahali ebong Asrambari kendro kwlaio Bidhan Sabha o hinkhe. Oro o chwng tabuk jora twi prostut nakha, chwng 500 borokno chwng volunteer chongkha. Ebong bishesh kore ani o amchaio jara sikla tongnai, borok onek sikhito ebong borok control o tongo. Obo ang manjak, agi bo manjak, vote o bwcha phuru bo manjak ebong Bidhan Sabha bwcha phuru bo, mane borokni thani onek kisu mankha je kubuino siklarok onek control o tongo. Hinkhe chwng nainai police proshasonno chwng help khainai, totha public no chwng onek help khainai. Chwng jeta autani bisingo jeta gari kasui maya no chwng lai rinai. Obo volunteers no ang saklainai ebong volunteers help khainai. Sobcheye bishesh kore hwnkhe twini gari ebong ambulance ebong jara hothat khlaiwi Kamalpurni ba Khuwaini Kamalpuro tlangkha, osustho serious condition ni bororok jodi gari tubui phaikhe, borokno bo chwng koba, borokno bo chwng lairinani bagwi bebosta khainai. Jehetu chwng ain ni bisingtwi chini o lam kasumano success khainai ebong shrinkhola ni bisingtwi, mane jekhai phano chwng kunu borokno hesto nesto khayai, kunu borok bai chwng walai sulai khayai, chini o chwng 30 tarik, 30 tarik September no chwng jekhai phano kaham khai success khainai. Ani a elaka o ang nainai, ang chaitoknai, ang jekhai phano borokno bo position o chwng jekhai phano lama kasuwi success khainai. Ani bwkhao tongo chwng le success wngnai. Jehetu aro kebengmung phaiglak, ani a area o kebengmung phaiglak. Aboni bagwi ani bwkhao chongo kebengmung kwrwi hinkhe chwng ekbare shrinkhola babe chini o lama kasumani rajani jeta naharmung, raja jeta chongmung, obono chwng success khainani bagwi ang niji soyung tabuk ma tongo ongkhorjak. Boni bagwi jotono no thaini kok samanai no, jotono jara naitongnai takhukrokno, bishesh kore ani Asrambari ebong Asrambari halahali ADC ni bororok jodi nai tongo, khwnai tongo hwnkhe borokno jekhai phano immediately chwng bai sohojogita khaiwi jekhai phano o chobano abong o lama kasumano chwng bai kwrwngwi chwng jekhai phano buini hamya jinisno kaham lamao twlangwi chwng mwthaknai. Obo se ani naharmung ebong jotto takhukrokni thani ani obono kobokmung. Jekhai phano chini area ni takhukrok jara neta tongnai, leaders tongnai, borokno ang obono kobogwi ani o kok thaini samani oro mwthakha. Hambai. Chini Maharaj ayuk lokthung. Tabuk bondno kitingwi sanmung, Greater Tipraland ni sanmung, bondno kitingwi chini amchai rogo, ADC amchai je khlai tongmani, aborok lukurok bo bahai khe uansukno manthai, belai muchungmani de, bo bahai khe bwswk bororok agroho wngno o bondno. 7 tarikgo chwngno already paper rwnai. Maharaj soyung tongnai, 27 tarik. 27 tarigo chwngno Maharaj niji soyung bo bo point twi Greater Tipraland number one o tongo. Abo to number one. Aboni bade tei bo bo point oro thepano, obo chwng paper mankhai sai manai. Tabuk jora tei chini sai man mankhai ek number Greater Tipraland obo le chwng bad ri maya. Obo Maharaj ni naharmung ebong Maharaj ni kokno chwng badhyo wngwi o Tipraland no chwng kuno din khip maya. Obo se chini naharmung. Hambai. Tini srapsa jara tei belaino tungphlajak, belaino kirilaijak, Telamura amchaini lukurok, godown wngya phano kaitham godown khamwi thangpaikha, thapla chai thangkha, abono karwi bo haino phalnok rok bo haino khampaikha, tini Telamurani patimungo, Telamurani bazar omo hai kheno wngya wngya phano 14 ta omo hai dugan bai godown bai khlai tini khamkha. Obo bai amchai Telamura amchai joto Tripura hasteo kaisa wana laijak, belaino kiri laijak hai omo hai wngwi thangkha patimung, norok bo haino o mangpili kisa nai naidi. ঘটনাটা কি কারণে মূলত সূত্রপাত, এ ব্যাপারে কিছু জানা গেছে? এবং কয়েকজন পর্যন্ত জানতে পেরেছি যে হঠাৎ করে আগুনটা লেগেছে, কিন্তু কি কারণে লেগেছে, কিভাবে শর্ট সার্কিট হলো নাকি অন্য কোনো কারণ, তা এখনো আমরা বুঝতে পারিনি। তবে এটা তদন্ত সাপেক্ষ, তো নিশ্চয়ই প্রশাসন এটা তদন্ত করে দেখবে। তবে যাদের ক্ষতি হয়েছে এবং আনুমানিক প্রায় 8-10টা ঘর সম্পূর্ণ ভস্মীভূত, তাতে প্রচুর তাদের ক্ষতি হয়েছে। আমি বলতে পারবো না, সঠিক নিরূপণ করতে পারবো না, কিন্তু তাদের প্রচুর ক্ষতি হয়েছে, লক্ষ লক্ষ টাকা তাদের নষ্ট হয়েছে। আনুমানিক প্রাথমিক পর্যায়ে কয়টা দোকান ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে মনে করছেন? আমার মনে হয় 12-14টা হতে পারে। 12-14টা ঘর হবে, কম বেশি হবে। সবটাই কি হোলসেল দোকান? আগুন ধরেনি, কিন্তু জ্বলে তাদের মাল সম্পূর্ণ নষ্ট হয়ে গেছে, যে এই মাল আর বাজারে বিক্রি হবে না। সুতরাং আনুমানিক 10-12টা দোকানে তাদের ক্ষতি হয়েছে। এতে করে তেলিয়ামুড়া বাজারে এর মানে পরবর্তী সময়ে কি একটা প্রভাব পড়তে পারে মনে করতেছেন? নিশ্চয়ই পূজার মরশুম প্রভাব তো পড়বেই। আর আমার দেখা মতো 30 বছর আগের একটা ঘটনা ঘটেছিল, সেই 30 বছর পর আবার পুনরাবৃত্তি হলো। এত বড় আগুন তেলিয়ামুড়া বাজারে কখনো ঘটেনি, অন্তত 30 বছরের মধ্যে। Tei bukhuksong, political o thango phaio omo haino phiyaba tini belaino kwrak kuk khlaiwi bwkha sotonwi thwikha thwikha, thangkha thangkha, obono ang party khainai bono tai yakarya hwnwi tini haino hai Raima Valley EM Rajesh Tripura ni twidulmung bai tini joining program khailaikha, Raima Valley o, o kokno sakha bwskango Tipra Motha no yakarya thwikha thwikha thangkha thangkha, Tipra Mothano khai thanai, Bubagrani sakolomun tongwi thanai hwnwi swmai tanglaino tini Rajesh Tripura ni twidulmung bai Raima Valley ni amchaio Tipra Motha haplaikha. Borokni kok norok kisa khwnai naidi. স্বাগতম, স্বাগতম। Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Tini Tipra Motha bo rohoya, chini oro musa sujak chaphaidi hinbo borok rihoya, ani hamjakmani, hoito ang kwlai pho tongtho, Tipra Motha mwsakha mwsanai, Tipra Motha thwikhe thwinai, aboni ang ani je joto bai shanti sampriti kok khukchalai swngjaknai hinwi ang mone khaiwi tini o Tipra Motha o samil khaio. Jotono hambai, khulumkha. Tini o je social media no tei bishes khaiwi Tipra Mothani warriors rokno, tamoni bagwi hinkhe chwng tini oro ST HC miliwi chwng 46 family tei 162 voters chwng oro BJP no, chwng swkang phuru BJP CPIM khlai laimani, abono borokni je protishruti rwmani, kok rwmani, abo chwng tabuk 5 bosor thangkha teibo sorkar phaikha, aboni phaisingo bo chini kami kami elaka o chini kunu develop kwrwi, chini chukya rokno tini takhuk masa tongo, bo tini kaisa nok baiwi bini nukhungni borok dera baijak, amotwi rok kwbangma request khaijak, amoni phaising bo chubajakmung kunu kwrwi. Aboni bagwi chwng tini jara chwng phainai rok Bubagrano hamjagwi, Bubagrani khairokmano chwng nugwi, chwng tini joto thansa khaiwi Tipra Mothao chwng yak romlai phaikha, bwskango bo chwng joto thansa khaiwi no bini loge. Khapangni takhuk tei bukhuk song jorani news tinini bagwi no aswk wngthung, ang tongo norokni mongol, haino hai norok bai kaham jora malai, haino hai bwskango malai phinai kwtal kothoma, kwtal news tubuwi, jotono no hambai.